بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. In bulan natu' bihaun Jamadil Akhir. Sumunud sin Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban. Kali duwa bulan da kuman. In duun sa kalindar yan, in Ramadan, first sin March. 28, first in March. Ya. Amu na ini manga adlaw, bang hikadai sa katu'taniyu magduwaa. Sa' amu ini umabut in umul niya sa bulan Ramadan. Mayta' yadtu? Pasal sin bulan sin Ramadan, ini bargain sin Allah in surga'. Ya. Hati niya maluhay tuud makawa' in surga' sa bulan sin Ramadan. Katan-katan nauna katu'taniyu, na di' na umatu katu'taniyu apabila kitaniyu makaabut sa Ramadan. Ya. Biya' kahantang sin kayamanan, na minimiyatay sa di' makaabut sa Ramadan yan, na di' sila makaatu sa kayamanan natu'. Di'. Mas mayaman kitaniyu kanila. Ya, apabila kitaniyu makadatung sa bulan sin Ramadan. Alhamdulillah. Pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kondisyon pa kitaniyu, iban makakaya pa kitaniyu amu ini mag-ibadat sa bulan sin Ramadan. Pasal sawpama i-shortcut in dunya natu', na wayruun dugaing kiyawa' sin usug iban babai di ha dunya, biya' sa tabi' na mag-ibadat. Bukun kiyawa' di' magpayaman, magbay sa bungga, di', bukun natu' kiyawa' di'. In kiyawa' natu' di' mag-ibadat. Ya. Nakapila ku na naka-lecture kaniyu in sampul sin Nabi Muhammad ha dunya, biya' sampul sin kahuy. Biya' nagpapanaw, nakalabay sa kahuy, himapit siya maghali-hali. Ya. Na di' kaunun sin akal ta in di' na migduun kaduun na maghula. Way pa siya dimatung. Ya, way pa kitaniyu dimatung. Ya. In susungun natu' pakuburan. Sumunud sa pakuburan, surga' atawa in surga' iban naraka', amuna yan in gamitun na sin Allah in Dayyan. Topic natu', ha. Kaya, in meaning sin Dayyan, dumihil na siya sa gadji. Ya. Dumihil na siya sa pahala, sa siyu in kimugdan in amal niya. Dumihil na siya sa pahala, sa siyu in wala. Allahu Akbar. Bali makawa' natu' biya', insya Allah. Unu in sipat sin pagbista sin Allah sa nag-amal iban wala. Kawa' natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Na, di' kitaniyu magduwa-ruwa sa way sure ka, amuna yan in kada isa katu'taniyu dagpakan natu'. Destination, ti laung sin Milikan, mamay. Destination sin kada isa katu'taniyu yan. Ya. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', dumatung kaw run. Ya. Amuna ini laung ta ini, laung sin bahasa Arab, musayyar kitaniyu run. Mudi musayyar ini, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', makakadtu kaw. Ya. Pasal in kada isa katu'taniyu, di' ra kitaniyu dihilan sin Allah sa temporary a freedom sa dunya. Temporary lang, ha. Ya. Di' lang sa dunya, in kiyarihil kaymu sa freedom. Unu in freedom ini, ikaw magbuut-buut. Unu in kabayaan? Magsambahayang, di' magsambahayang, go. Ya, magturung, di' magturung, go. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw in tawag duun, mukhayyar, tiki laung sin Arab. Mukhayyar laung sin Arab, in bahasa sin may freedom. Ya. Na tiyu-tiyu ra manga oras hipagkiyarihil sin Allah kātu'niyu yan. Dayn sa kiyabalig mu, sambil pa kamatay mu. Amuna yan in amu ini oras at dihilan ka sin Allah sa freedom. Okay, okay. Ubus pini na isab sin Allah hisiyu dihilan niya sa freedom. In abnormal, wala'. Freedom niya. Unu maingat magpi in abnormal. Ya. Ya, yan na. Ya. Bali na isab, naka-lecture ku kaniyu, in parsababan ha kasuruga sin kada isa kātu'niyu, iban parsababan ha kanaraka, dipindi sa pag-use mu sa freedom mu. Okay? Ikun natu' sa pangatayan natu' mamay, in Allah napapanjari sa naraka, supaya pasuran niya sa ipun niya. Wala'. Bukun yadtu kahanda' sin Allah. Di' kabayaan sin Allah in makasur in ipun niya pa. Di' mabayaan Allah subhanahu. Ya. So, upama asubuhun na sin Allah, Allah mabaya' kaw makasur in ipun mu sa naraka, laung niya di'. Hisiyu mabaya'? Manusiya'. Allahu Akbar. Pasal sin dihilan freedom. Na siya in nagbut-but pini niya in dan pa. Siya. Ya. Hangkan na in akida natu', bukun in Allah napapanjari sa naraka para awn tau isud niya mawn. Ampir. Di' na bukun mabuntul in Allah, mikaun hinangun niya tau para naraka. Awn na isab hinangun niya tau para makasuruga. Bukun mabuntul bang biya' yadtu. In Allah, piyapanjari kitaniyu nila katan, usug iban babai, in kabayaan sin Allah makasud pa. Di' siya mabaya' sa awn hambuuk makasud pa naraka. Di'. Ya. May ustad, mayta' awn na, awn makasud pa naraka, siya miyaya siya, sumud madtu. Bukun Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na mikasumud na in tau pa naraka, na laung sin Allah, ولا تلوموا. Ha. ولا تلوموا، ya, ولوموا أنفسكم. Ayaw kamu laung sin Allah manisi ha dugaing tau, in sisiyun niyu, baran niyu. Ya, yan na. Ya. May ustad. Laung sin tau naraka, "Ya Allah, nakanaraka kami, way kami pangirab." Na laung sin Allah, "Way naghindu' kaniyu. Wayruun duun sa Davao nanghindu'. May awn, may sirawan malayu'." Laung sin Allah, "Ikaw dupang, mayta' way kaw miyadtu." Di' ku laung in dupang, mayta' way kaw miyadtu. Allahu Akbar. Ya. Na biya' way na tuud da'wa mu. Pasal, wayruun kabakan mu, baryu atawa hula', way maingat niya, plus, awn pa manga YouTube. Wayruun da'wa mu, di' ka makada'wa. Amura kuman in medyo matabuk in da'wa nila, manga tau duun, nagula sa manga tuktuk sin manga buhud. Di' karatungan sin net, di' karatungan sin radyo, ha? Yadtu na sila nagkinabuhi' sa way nakahati. Basi tabukun pa sin Allah in da'wa nila. Sa way kami nakahati, ya Allah. Ya. Yan na. Malaingkan in kitaniyu, yari kitaniyu sa iba, nagpangkat in naghindu' kātu'niyu, na wayruun da'wa niyu, wala'. Wayruun da'wa. Kaya, labi-labi da in tau api-api, way da'wa niya. Mayta' yadtu? Mayta' kaw laung niya way nag-attend? Yaun da laung niya kada Ahad, awn duun lecture. Mayta' kaw way nag-attend? Ready na kaw sa unu in sagut mu. Unu in sagut mu. Kaya, bali kada isa kātu'niyu bihaun, biya' lecture ku kaniyu, ha. Kada isa kātu'niyu bihaun, na nakailangan in baraakal manusiya', lawagun niya in maligtas siya sa naraka. Sama aku na isab, naghindu' ku kaniyu, in kahanda' ku ri, sa adlaw kiyamat, di' niyu aku makahindu' sa biya', way naghindu' kamu. Di', di', di'. Amu yan, di' hali-halian ku tuud. So, ya Allah, way kami nakahati sa agama mu pasal way nanghindu' si. Aku in makanaraka. Ya. Bali bihaun naghinang na aku sa biya' kahantang abogado. Lintas ku. Oh, Allah, makalintas na aku, ha. Dipinsa ku. Allahu Akbar, ha. Pasal sigurado tuud, ha. Mayta' mu na kitaniyu magdi-discuss, magdimanda kamu-kamu. Allahu Akbar. Dumimanda kamu pasal in kabayaan niyu malintas kamu sa, na kana maglawag kamu sa pamalabay. Ya Allah, way kami nakahati sa naraka iban. Laung sin dala, way dimatung kaniyu nanggindu. May awn, way kami nakating, laung niya na dupang, laung niya na, ikaw in dupang. Allahu Akbar. Hati niya in baraakal manusiya' bihaun, maglawag sa pamalabay, wayruun kapagsusunan niya. Wala'. Ya. Aku na isab ini, naglawag na isab aku sa pamalabay, sa' di aku, unu ba ini? Di aku kasusunan sa adlaw. Unu na hinangun ku apabila matug hadja aku. Laung sin tau piyapi, man kami nakaingat sa agama, sa' kana tug lang. Daw na ini sambung ku sa adlaw kiyamat. Hangkan niya, kaku' tindug, maskin duwa lang, tulu, basta maghindu' aku. Duwa, tulu pwede. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Maskin hambuuk. Allah, face to face, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Umakan jari lang, maskin way magdungug, maskin pusti lang, magbiksur aku. Maskin pusti lang in magdungug. Importante malintas aku sa Allahu Akbar. Ya, pasal bukun na siya 99. Allahu Akbar. 100% na dumatung kitaniyu duun sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Na, unu in bichara sin Allah kātu'niyu apabila magkita' na kitaniyu duun? Sawpama way aku naghinda kaniyu na tumapuk aku. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Allahu Akbar. In ama apabila way niya nakaya in anak niya tumapuk. Kaya laung niya manga anak ku, yaun ku narak sa pag-ibadat. Tumapuk in ama. Pasal kaingatan niya in idimanda sin. Bukun bihaun ini ha dunya, di' makaya sin anak dumimanda in. Duun sa adlaw kiyamat, maskin magtay anak, mag-asawa. Apabila na isab magtiyaun, kaway niya narak in asawa niya sa pag-ibadat, na tumapuk na isab in bana. Allahu Akbar. Pasal tumtuma niyu tuud sa adlaw kiyamat. Maskin maniyu-tiyu hak. Hak mu sa anak mu, hak mu sa bana mu, hak mu sa siwat, sukutun mu. Sukutun mu. Allahu Akbar. Maskin tiyu-tiyu. Sambat pa sin Nabi Muhammad, maskin kanding awn. Awn tanduk niya. Tiyanduk niya in kambing ha wayruun. Sungay niya way tanduk niya. Pabayarun sin Allah in taga tanduk yadtu sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar, ha? Pabayarun. Yadtu hayup. Tanduk, taga tanduk ha kambing. Ha? Gikuan niya in hambuuk ha kambing ha way tanduk. Kiyasakitan. Allahu Akbar. Laung sin Allah, di' ku palawaun in manga hayup yasa tabiya' na makabayar in kambing yadtu taga tanduk. Na biya' ini manusiya', in hayup yadtu way akal niya. Allahu Akbar. Tiyanduk niya in hambuuk kambing, sa' bukun amu ini akal, yamit niya. Na biya' ini manusiya'. Awn kapatut niya kaymu. Allahu Akbar, ha? Yan in topic natu' bihaun. Hangkan na bihaun ini abuhi pa kitaniyu. Ha, yari pa kitaniyu sa pakahibal pa kitaniyu, awn pa oras, na kada isa dum tumtumun niya. Mamimikilan, siyu in amu ini manusiya', way niya nakatunay in hak. Siyu in nakawa' ku in hak niya. Lingkud kaw, pamikil kaw. Lawaga pamalabay, makatunay mu kaniya in hak niya sa' di' pa kaw. Pasal siguradung sigurado, makatunay mu sa adlaw kiyamat. Apabila way mu nakatunay sa in dunya, awn pa sin. Apabila in nakawa' mu kaniya sin, awn pa sin. Sa adlaw kiyamat, wayruun. Unu in ibayad mu? Amal mu marayaw, sambahayang mu, puasa mu, ibayad mu. Na mangitu in nanam niya in Nag-itum na in tuktuk mu, nag-ibadat, paglubak ini, pagdatung pa adlaw qiyamah, ibayad mu lang. Kada bulan makaubus magpuasa. Pagdatung pa adlaw qiyamah, malawa' pa ito. Ibayad niya. Ya, in yan jaman na bukun na 99 na. Hangkan laung sin Allah, فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Surat Nazi'at, والنازعات غرقا. Laung sin Allah, فإذا جاءت الطامة الكبرى. Ilain in giyamit sin Allah, giyamit niya in grammar a past. Jaa. Past. Pasal in Allah, katan-katan sigurado tuud paratungun niya, gamitan niya sa grammar a past. Pasal sigurado, ha? فإذا جاءت الطامة الكبرى. In Tammatul Kubra yan, Tammatul Kubra, pag-uyup sin Israfil sa ikaruwa. Amu ini jagjagun in dunya, in katan-katan duun ha lawm sin lupa yan, pagguwaun na sin Allah. Patay, gold, unu duun ha lawm sin lupa gumuwa' na. Amu laung niya Tammatul Kubra. Katan kitaniyu gumuwa' na. Okay, ha? Manaw na kitaniyu harapa? In pagpanaw natu' yan harapa mahsar, usug iban babai, way bagyu. Way bagyu, way sinilas. Way nara niya, aalta niya dayn sa dunya, wala'. Way bagyu, way sinilas, way nara niya alta niya riha. Unu pa in mara niya maskin bagyu wala'. Kaya, pagdatung sa mahsar, gamitun na sin Allah in pangan niya Dayyan. Unu in meaning sin Dayyan? Award. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Allah, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Yan na situation laung sin Allah, kada isa kaniyu na nakatumtuman niya na in manga hinang niya mangi' iban. Pasal bihaun ini, in ni'mat sin Allah kātu'niyu. Maski unu hinang natu' kasalahan, kiyalupahan natu'. Kung mikari natu' kalupahan, di' kita makatug. In majority sin nahinang natu' wrong, sala', kiyalupahan mu na. Pasal umika di' palupahun sin Allah kaymu, di' kaw makakaun, di' kaw makatug. Kiyalupahan na. Ha yan adlaw, na laung sin Allah, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. In manga hinang mu duun sa dunya asibi dakula', marayaw mangi', katumtuman mu na. Mayta' yadtu? Irihil na kaymu in kitab mu, ini sulat kiraman. اقرأ كتابك, laung sin Allah. Basaha na in amu ini manga hinang mu sa dunya. اقرأ كتابك. Laung sin Allah, ikaw na basa. Basaha in manga hinang mu duun sa dunya dayn sa kiyabalik mu sambil pa kiyamatay mu. اقرأ كتابك. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ikaw na decision harap pa kaingkaw. Allahu Akbar. Pagbasa mu laung sin Allah, na ikaw na decision harap pa kaingkaw. Surga' atawa? Pasal kaingatan mu diri ku. كتاب مرقوم. Kita' mu kitab marqum? Awn number niya. One, ay hinang mu laung. Two, awn number ku. Ya. Hangkan yadtu laung mu na, naraka na. Pasal sambil pa 100, purus mangi'. On record. Manga hinang niyu sa kabugyang niyu, ay on record yan. Amura ku may pag-asa, umika nagtawbat kaw, na awn duun note sa sulat yadtu. Ini laung niya, way na laung niya pasal piyagtawbatan niya na. Barangkali pa kita gihapun tinulak kaymu. Kita ba laung niya, way ka nagtawbat, kita ba manghinang mu yan. Allahu Akbar. Yan in sitwasyon natu', ha. Bali, pagdatung sin kada isa kātu'niyu sa adlaw kiyamat, gamitun na sin way pangan niya unu? Unu in hindayan? Way na hinang. In hinang hadja laung sin Allah, unsa dunya, bihaun ini. Pahala. Bawal na magsambahayang diin laung sin Allah, bawal na magpuasa, bawal, bawal. In pagsambahayang, iban pagpuasa, iban paghajj, iban pagzakat, dulang sa. Di' laung sin Allah linya. Pasal, dirihil na kaymu in amu in hinang mu sa. Amu ini tumawag na in Allah. Duun na kitaniyu ha mahsar laung niya. Anal Malik. Anal. Aku lang laung sin Allah in nakabin. Awn power niya. Hawnu na si Pir'aun, hawnu na in manga katan, hawnu na in manga power nila. Uy, laung niya, anal? Anad Dayyan. Aku ra isab laung sin Allah in magdirihil sa pahala niyu, amu ini hinang niyu duun sa. Hanya. Bali implement na sin Allah in adl. Adl. Hati niya in Allah mabuntul. Milong siya. لا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار وله عند أحد من أهل الجنة حق حتى أقصيه فيه منه. In shortcut sin hadis yan, di' pwede makasumud sa naraka' in tau naraka' apabila awn pa kapatut niya sa tau surga'. So, pamaduwa na, hati niya, ini tau surga' ini, kiyawa' niya in kapatut sin tau. Di' pasurun sin Allah in tau naraka' yan sa siya tabiya' na makabayad kaniya in tau surga'. Di', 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 di'. Damikkiyan da isab, in tau surga', di' makasud sa surga' apabila awn pa kasalanan niya sa tau. Ya sa tabiya' laung sin Allah, tau surga' bayad. Pabayarun mu na sin Allah in tau surga' apabila awn kasalanan niya sa tau. Biya' da isab in tau naraka' di' makasud sa naraka', umika awn pa kapatut niya sa tau. Ya sa tabiya' na makawa' in kapatut niya. Allahu Akbar. May ustad, apabila in kapatut ku duun sa tau naraka', biya' ini pagkawa' ku kaniya. Wayruun karayawan niya. Pasal tiyap-tiyap makanaraka' wayruun. Wayruun niya Allah, ikarihil niya kapatut ku yadtu. Na laung sin Allah, tipunun in manga kangian mu, anak kawin. Awn manga manyut-yut, tipunun niya yadtu, ampa ibugit madtu kaniya. Ini, ini pure na, way na. Malanun aku tuud. Allahu Akbar. Pasal wayruun niya bayad niya marayaw, wala'. Kaya, hangkan na in, way karayawan niya, kapir, di' na timbangun in amal niya, di'. Pasal unu timbangun sa wayruun karayawan niya, purus mangi'. In hinangun hadja kaniya gipaida, bilangun lang. Ini uldapar, panakaw, simumba, bilangun lang, kami ini isa-isa. Di' na kailangan timbangun, pasal in timbangun niya awn karayawan niya. Unu timbangun mu purus mangi'. Allahu Akbar. Malaingkan in hinangun sin Allah kaniya, bilangun niya sa public in manga hinang niya. Public, isa-isa. Allahu Akbar. Na'udzubillahi minan nar. Kaya, naraka. Sigurado tuud in naraka yan na. Di' pa kitaniyu makasud pa surga' iban naraka, ipakita' na sin Allah sa tau surga' iban tau naraka in naraka. وبرزت الجحيم لمن يرى. Laung sin Allah. Ikaw pa ka surga' iban ikaw pa ka naraka. Ba'gu kamu makasud pa naraka iban makasud pa surga', ipakita' ku kaniyu muna in naraka. In naraka laung sin Rasul, 70,000 in taynga niya. Unu in taynga ini, bitbitan kaniya na. Okay, 70,000 in taynga niya, bitbitan kaniya. In kada hambuuk taynga, 70,000 na malaikat in nagdara. Hati niya milyun na malaikat in nagdara kaniya. 70,000 na taynga, kada hambuuk taynga, 70 na malaikat. Unu in dagbus sin naraka? Unu in dagbus niya? Itung. Pasal naka 1,000, siyunug sin Allah, nahinang pula. 1,000 years, ha? Sumunud da isab, liyutun na isab sin Allah sa 1,000 years, nahinang puti. Giyanapan na isab sin Allah sa, siyunug na isab, liyutun na isab sa 1,000 years, nahinang itum. Na bali bihaun in dagbus sin naraka itum. Allahu Akbar. Kaya, itum. In pasu niya, di' pa makasuri tau naraka sa naraka, kalansay na. Mayta' yadtu? Nakakita' kamu sa plastik, amu ini masunug mahulug in. Mabiya' yadtu in tau naraka. Malaingkan, لا يموت فيها ولا, way na kamatay. Maskin kalansay nagpanaw-panaw, di' na siya matay, di'. Pagdatung na isab sin malaikat, na sapu na isab sin malaikat para mag-unud, para amu ini tumubu in sapu niya. Sunugun na isab, apabila kalansay na kuman, sapu na isab. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا آخر. Tiyap-tiyap laung sin Allah maubus na in unud nila, kakiyaun na sin pasu, sambiyan namu' na isab laung sin Allah sa unud arugaing. خالدين فيها, way na katubtuban niya. Kaya, hangkan na, amu na ini future natu' katan, ikaw, anak mu, ama, amu in future. Kaya, bukun future in dunya, di', di', di'. Wayruun, bukun future in dunya, bukun. Pasal kamatauran katu'taniyu, matay-matay na sa mahinang in anak niya degree. Para laung niya dumayaw in future niya. Bukun in future. In future, surga' iban. Allahu Akbar. Na mayta' in manga malaikat, mabuga sila sa wayruun maligtas, o ipun sin Allah, makanaraka katan. Mayta' yadtu, mayta'? Allahu Akbar. Laung sin Allah, bisita madtu in manga naraka hinang ku, laung sin Allah, manga malaikat, bisita niyu. Pagbisita sin manga malaikat, laung niya, "Ya Allah, maskin hambuuk wayruun mabaya' sumud." Naraka in hinang maskin hambuuk wayruun mabaya' sumud. Na laung sin Allah, "Balikin, balikin, balikin." Ampa niya gidekorasyon sa katan kabayaan sin napsu mu. Allahu Akbar. Laung sin malaikat, "Ya Allah, mabuga aku sa maskin hambuuk ka ipun mu way maligtas." Purus maka sud. Mayta' yadtu? Nalibut sin kabayaan sin. Allahu Akbar. Kabayaan tuud sin napsu mu di' kaw magbati sa subu. Mabaya' ka tuud sa alta', maskin haram, importante alta'. Kita kabayaan mu, ah. In kabayaan mu, ikaw lang in dumayaw. Yadtu na isab. Allahu Akbar. Na kami nakapalibut sa naraka katan kabayaan sin. Allahu Akbar. Masarap in babai iban usug maghambuuk, way pa nakawing. Pasal in kawingun yan, magastu. Allah, di' ba masarap? Way gastu. Kabayaan sin? Hangkan na bihaun ini, tabiya' ra kuman na, tabiya' mangkat, mangibud tabiya'. Way na bihaun mahang da kuman bihaun in babai, iban usug magtiyaun sa formal. Pasal laung niya, mika formal, na million atawa 100,000. Bukun mika mag-illegal muna, hati niya laung sin Binisaya, mag-live-in muna. Kapi-kapi lang sa paligid, way ku kina. 10,000 lang laung niya, ayus na. Kita, di' mu kabayaan in 100, kay kabayaan mu? 10,000. In 10,000 yadtu, awn na advance. Na, kita' niyu, ha? Ha? In manga tagna', kamaasan natu', gitiyaun in babai iban usug, way pa nagkita'. Bamisita usug, ini kiyabutan ku na. Malarak in manga dingding, pasal sumib pa in babai, unu daw ku sila. Pasal wayruun, bawal in. Face to face, bawal. Allahu Akbar. Na bihaun ini. Bawal in way advance. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, حفت النار بالشهوات. Gidekorasyunan sin Allah in naraka sakatan. Gidekorasyunan in surga' sakatan. Di' mu kabayaan. Di' kabayaan sin napsu mu di'. Allahu Akbar. Ha. Bali in decoration yan, di' natu' kananaman sa dunya bukun duun sa adlaw kiyamat. Tumtuma niyu, ha. Hati niya, di' natu' kananaman in decoration yan na di' natu' kabayaan, iban kabayaan natu' sa dunya. Bukun duun sa adlaw kiyamat. Amu ini matud aku sa adlaw kiyamat. Mayta' naraka ini gidekorasyunan sa biya' ini. Di', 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 di'. Di', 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 di'. Hati niya, in meaning sin propeta, di' sa. In meaning niya, katan-katan pardakan sin Allah, sabab pa kanaraka mu. Sabab pa kanaraka mu, katan piyanglangan sin Allah, sabab pa kanaraka mu, amu yadtu in kabayaan mu. Amu yadtu in kabayaan sin napsu mu. Unu in number one a decoration sin saytan, para kitaniyu makanaraka di ha dunya? Unu in number one? Unu in color sin decoration niya na makanaraka kitaniyu di ha dunya? Gidecorationan kitaniyu, sa di' natu' kabayaan humati in agama natu'. Yan in number one decoration. Di' mu kabayaan humati in. Atawa biya' da kuman sa kugdanan na. In kamatauran katu'taniyu, bukun da biya' ini baya' niya mapapag-iskul sa madrasa. Pasal laung sin saytan, "Way da makawa' mu ron. Mahinang hadja in anak mu yan, dihilan sadaka." Marayaw laung niya mahinang degree amu ini, engineer, unu run, ahay-ahay. Allahu Akbar. Ya. Yan, agas-agasin. Decoration sin. Yan, aku mamuri, way na. Di' mu na rakun in anak mu, duun mu na rakun pa in kamutan sa biya' ini, ka-degree niya. Duun sa agama Islam? Wala'. Di' ba? Timarang in laung sin Nabi Muhammad, gidekorasyunan in naraka sakatan. Kabayaan mu. Gidekorasyunan in naraka sakatan. Di' mu kabayaan. Okay, okay, ha? Na, madtu na kitaniyu sa Dayyan. Unu in Dayyan yan? Siya in magdirihil pahala sa adlaw. Ayaw ka masusa. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, in dunya ini biya' kahantang lupa' pagtanuman. Okay, okay, ha? Malaingkan laung sin Rasul, ha? Bukun mu aniun sa dunya. Duun mu siya aniun sa manga sample sin Rasul na. Hangkan na yadtu, Dayyan. Ya, hangkan na laung sin manga sahaba, كما تدين تدان. Unu in agaran mu agama, na duun da isab kaw dihilan sa pahala. Apabila ini agaran mu pag-agama wala' kimugdan, na di' mu da isab kabayaan in pahala niya. Amu laung niya, كما تدين تدان. Unu in agaran mu pag-agama, na duun ibesi sin irihil sin Allah kaymu pag-agama. Pahala sa adlaw kiyamat. Apabila ini agaran mu bid'a, na laung sin Allah dihilan ta kaw sa pahala, di' mu da isab kabayaan, pasal di' ku kabayaan in agama mu. Tumtuma niyu, ha? Hangkan na, in dayaw sin parasahan natu', tumag na pa dunya. Sambil pa adlaw kiyamat, nakasalalay sa pangirab natu' sa duun nakasalalay. Kaya, in agama natu', mas mahalga' pa kaymu. In agama natu', mas mahalga' pa. Mayta'? Pasal in agama natu' ini biya' kahantang, unu pa tawag sa amu ini mamika sa manga mahalga', awn yan guide, manual. Manual, ah. Kaya, in manual yan, mas mahalga' pa sa unit. Pamana mika sa 1 million na unit in halga' niya. Nakabini manual. Ubus. Unu, mag-us-us kaw maggamit kaniya. Laung, ayaw, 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 isaksak ka na magkangita ka na natu' in. Allah, malarak laung 1 million. Balikan natu' in. In meaning niya, mas mahalga' in manual kaysa unit. Allahu Akbar. Biya' hadtu da isab in parkala' niya, mas mahalga' in agama kaysa kaymu. Mayta' yadtu, in manual mu agama. Unu in dalil natu', ha? Pagka-recite niyu. Ar-Rahman. Ar-Rahman, allamal. Unu in sunud? Mayta' yadtu duun sa ikatulu pa khalaqal insan. Tadu, Ar-Rahman. Allamal Qur'ana. Pamaturun ka, mayta' yadtu, allamal Qur'ana, ipangindi ku rin, pangaway pa tau. Way pa. Duun pa sa ikatulu in, khalaqal. Laung sin manga ulama, mas mahalga' in Qur'an dayn kaymu. Pasal apabila pagguwa' mu ha dunya, in purpose duun, inibutang mu na sin Allah in manual, ampa kaw niya piyaguwa'. Kay kahanda', pagguwa' mu kailangan sumunud kaw sa, ampa kaw matawag manusiya'. Wala' kaw sumunud, hayup. Kita' niyu in hikmat sin Qur'an, ha? Ar-Rahman, sumunud. In Qur'an, manual. Manual sin manusiya'. Ampa ini bayta' sin Allah, khalaqal. Unu in meaning niya? In kahanda' duun, pagguwa' sin manusiya', awn na. Awn na asal manual niya, agaran niya. Okay, ha? Kasupaya siya dumayaw makasuruga'. Na mika pagguwa' niya ka di' umagad siya manual. Unu in mayta' bu kaniya? Hayup. Pamana di' na ha Davao City, ka di' mu kaingatan in manga traffic light, traffic di ha Davao. Di' ka makaragad siya, handu pa, prrrt. Mayta' yadtu, sangkaw. Pasal nakasulang kaw sa manual, Allahu Akbar. Na yan bihaun in makadihil kātu'niyu karukaan kasusahan. Pasal mataud sa bansa Tausug, bansa Maguindanao, bansa Maranao, di' niya kaingatan in manual niya. Natug na siya, nagkaun siya, nag-asawa, nag-usaha. Di' niya kaingatan in. May manusiya', di' niya kaingatan in manual, unu, straight in pagpanaw. Di' makarugtul. Allahu Akbar. Hangkan na, ini sample na isab sin Allah in manusiya', di' makadja manual. Unu in sample niya? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Mulk. Ha. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا. In sample laung sin Allah, di' magad sa manual, biya' nagpapanaw sa tigidlum bitu-bitu. Tigidlum bitu-bitu laung sin Allah, na unu yadtu magkaligad. Pakarugtul. Kaya, in miyamagad sa manual laung sin Allah na biya' miyamanaw sa ilaw, araw. Kikita' niya in katan. Harap niya iban daan. Bali makapanaw sa insaktu. Marayaw pagpanaw niya. Na laung sin Allah, hisiyu in marayaw? Unu in marayaw, amu ini tigidlum bitu-bitu yadtu, dugtul madtu, dugtul mari, atawa amu ini straight in pagpanaw niya. Atawa, kaya, nakuha natu' in sample sin Allah. Hati niya, bisan pulang kita ni sin Allah. Ha? Kaya ikaw ini pagpi. Hawnu kaw magad duun pagpanaw mu? Tigidlum atawa? Amu ka mabaya' ka sa masawa, ay, ingata in manual mu. Ini makasusa, amu ini sobra pa sa tsunami na pakadatung kātu'niyu, ha? Amu na in diperensya sin manga sahaba iban kitaniyu. In manga sahaba, manga babai sa timpu sin Nabi Muhammad. In manga usug sa timpu sin Nabi Muhammad. Masawa, matarang in panghati nila sa manual. Hangkan yadtu tiyabangan sin Allahu Akbar. In manga babai kanila, way pa miyatay, laung sin Allah, suruga' na kaw Khadijah. Suruga na kaw Fatima. Mayta' yadtu? Pasal masaway pag-agad nila sa manual. Nakita' niyu bihaun. Nagsambahayang kita' niyu. Nagpuasa, nagzakat, naghajj. Malaingkan way panghiram niya sa. Way panghiram niya. Way panghiram. Bismillahirrahmanirrahim. Nagbasa sa Qur'an, way di' kaingatan in manga hurup niya. Yan in bala', ari matung katu'taniyu. Nag-agama kitaniyu, malaingkan way panghiram sa. Amuna ini kahanda natu', ha. Hangkan na biya' ini, nagle-lecture kitaniyu, kasupaya sumawaa in panghiram natu' sa manual. Bang kasumawa in panghiram mu sa manual, na laung sin dayan, kari kaw kan timug di' magpakipahala mu. Allahu Akbar. Mayta' tuud mataud in pahala mu? Manga tiyu'-tiyu' hadja hinang, pasal may kaingatan mu in manual, pagpiyun mu hadja in dakula' in pahala. Pasal kaingatan mu. In maingat sa manual, pagpiyun nila in manga hinang niya, amu ini manga malaggu' in. In di' maingat sa manual, lumubak na magtuy mag-amal, maskin tiyu'-tiyu' in pahala. Allahu Akbar. Ha? Kitaa niyu ha timpu niya Nabi Muhammad, awn asawa niya, medyo kulang in panghiram niya sa manual. Medyo bukun bak. Okay. Nagsambahayang subu. Inibin sin Nabi Muhammad ha bay nagsambahayang subu. Pagsambahayang niya subu, sambil wala' gimuwa' in suga, istirimag. In Nabi Muhammad, minuwi na ha bay. Laung niya, "Rang, way pa kaw naubus nagtasbih?" Laung niya, "Way pa." Laung niya, "Kiyalabawan ta kaw. In siyabbut ku lang tu ka kalima, aku na in malaggu' in pahala niya dayn kaymu. Dayn sa kinaubus sambahayang pagyar sambil bihaun nagtatasbih ku." In aku, laung sin Rasul, tulu lang in siyabbut ku. Aku na in malaggu' in. Allahu Akbar. Unu yadtu tulu yadtu siyabbut sin Nabi Muhammad? Subhanallahi adada rida nafsihi wa zinata arshihi. Nakatulu ku laung sin Rasul siyabbut. Rang! Aku na in malaggu' in pahala niya dayn kaymu. Pila oras in Nabi Muhammad nanasbih, way nakaabut 1 minute. Yan in diperensya sin maingat sa manual, iban. Allahu Akbar. Sampulan ta kamu sa amu ini sa na di' maingat sa manual. Yaun in asawa niya balug-balugan. Ikhlas, nagpuasa sa sunnat. Nagpuasa sa. Mibiyang kayaun ha bay in asawa niya, way namaid. Di' tabukun sin Allah in puasa mu yan na sunnat. Ya sa tabi na mag-okay in. Allahu Akbar. Yadtu, panghati mu, ikhlas na kaw. Di' tabukun sin Allah in puasa mu sunnat, yaun in asawa mu ha lawm sin. Ya sa tabi, mikaparat daw puasa, di' na kailangan mamaid sa. Allahu Akbar. Tingnan ninyo, ah. Maingat sa manual. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Bawal magpuasa in babai sa sunnat, tumikayaun in. Pasal mas mabugat in irihil mu in kabayaan sin bana mu, dayn sa magpuasa. Tana na sabi hukuman na. Allahu Akbar. Ya. Dayan. Unu in meaning sin dayan, magdirihil? Wayruun dugaing ha adlaw kiyama, magtukbal sa pahala, ya sa tabi na. In irihil sin Allah ha manusiya', ha pahala, amu ini, nabichara niya marayaw, iban nahinang niya marayaw. Okay, ah? Atawa nabichara mu mangi', atawa nahinang mu, ah. Dirihilan sin Allah sa pahala, in niyat mu lang. Niyat mu atawa bichara sin diri. In dihilan sin Allah sa pahala, nabichara mu, iban. Ya. Ya. Unu in dalil natu'? Qur'an Suratu Ghafir 17. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. Okay? Bihaun laung sin Allah, ad-Dayyan, bihaun laung niya, yari na kitaniyu katan sa mahsar, na dihilan ku na laung niya sa pahala in katan manusiya', amu ini nahinang niya, nabichara niya, duun sa dunya. Kasabat, laung sin Allah. Nabichara niya atawa nahinang. Pasal sin niyat niya wala' niya hinang, di' dihilan sin Allah pahala, di'. Okay, ha? Iban amu ini, uman biya' tu may, awn na dya singku. Na dumihil aku sa zakat. Nabichara sin pangatayan, malaingkan wala' na-implement. Wala'? Bunnal isulat, malaingkan way pahala. Pasal ayat, اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. In kasabat ini, nabichara mu atawa? Okay, discussion natu' maniyu tiwa. Duun na isab tindugan sin manga ulama. In hinang sin buhi', di' makaratung sa patay. Duun kiyawa' sin manga ulama. In hinang sin lasa ha buhi', manga hinang niya karayawan, di' makaratung sa lasa niya. Mayta' yadtu? Bima kasabat, laung sin Allah. Amura kuman in dihil sin Allah pahala sa tau, unu in nahinang niya iban nabichara niya. Na mika dihil, wala'. Ya sa tabiya'. Makaratung sa mayat ha hinang sin buhi', na mika awn manga dalil. Unu in manga dalil yadtu? Awn ina' miyatay, miyadtu in anak pa Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, in ina' ku yadtu, na makabichara hadja, na daakun niya aku manaraka sa sin niya. Unu in marayaw, ipanaraka ku atawa di'? Laung sin Rasul, ipanaraka mu. Yadtu awn dalil, ha. Okay, awn dalil, ha. Hati niya sin, anak kabin sin mayat, ipang. Awn dalil. Way mahinang natu'. Okay, ha? Ikaruwa. Usug na isab miyatay in ina' niya. Ya Rasulullah, laung niya, manjari laung niya ihajji ku si ina'. Okay, ha? Miyatay na way nakahajj. Marayaw kita' ku in mabaya' makahajj. Na laung sin Rasulullah, ha, hajji anha. Ihajji mu. Awn na isab dalil. Awn na isab. Hati niya in hajj, dumatung sa pasal awn dalil. Okay, ha? Ika number 3, dumatung. Number 3. Puasa sa mayat. Puasa. Apabila awn utang sin lasa mu. Hati niya Ramadan in napuasahan niya lang 10 days atawa 20. Kulang sa 10. Na, naubus niya Ramadan, makusug. Way niya pa. Kaya siya, way niya pagyantian. Nagpahil-pahil. Ha? Miyatay. Allahu Akbar. Miyatay. Amu yadtu in kailangan ikaw in magsambi kaniya. Ikaw in magsambi kaniya. Allahu Akbar. Ugaid apabila in miyatay, kiyasipitan magpuasa, 20 days lang in kiyapuasahan niya. 10 days, simung in sakit niya, miyatay. Di' kasambihan sin pamilya. Di', mayta' yadtu? Taga sakit. In kasambihan sin pamilya, oh, nakahundung magpuasa 20 days, pasal diyatungan sin sakit. Nagpaubat, kiyaulian. Kiyaulian siya, ubus, way niya siyambihan, laung niya, sunod bulan na, atawa biya' ini pa. Hati niya piyahil. Na, miyatay bigla', iyatake sin sakit, miyatay. Wala' niya kiyan. Amu yadtu in sambihan sin. Tumtuma niyu, ha. Ugaid mika-continue sakit, sambil miyatay. Di' makasakit. Di' makasakit, Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. In yadtu, awn dalil sa dumatung sa mayat. Pasal hadis sin Nabi Muhammad, awn sahaba na miyadtu kaniya, in ina' ku laung niya miyatay. Way nakapuasa, talus magpuasa. Malaingkan, piyahil-pahil niya in pag Pagbayad niya, diyatu ngana naig in prukli sakit niya. Na laung sin Rasulullah, puasahi. Allahu Akbar. In diskat sin manga ulama, magbasa kaw sa Qur'an, laung mu para kani ama'. Awn diskat, awn na mayta' manga di dumatung. Pasal wala'. Pasal dari. Allahu Akbar. Nagsumbay kaw sa kanding, nagpakaun kaw. Di dumatung. Way dalil niya, dumatung sa mayat. Way dalil niya, dumatung sa mayat, nagsumbay kaw sa sapi'. Wala', way dalil niya. Okay? In matarang ha dalil. Laung sin Rasul, apabila matay na in manusiya', maputul na in katan tandakan sin Allah kaniya. Yasa tabi na continue na tulu. Sadaqatun? Awn nakasadaka niya buhi' pa jariya. Unu in jariya ini? Manga madrasa, manga masjid, manga pagkawaan sa tubig, atawa naghinang sa bay para sa miskinan, yadtu dumatung kaniya. Pasal awn dalil. Kaya, ika number 2, laung sin Rasulullah, unu in number 2? Ha? Ano na, number 2? العلم ينتفع به. Amu in di nakahindu' niya, ilmu' in nakadihil karayawan sa tau. Yadtu, basta implement pa sin kiyahinduan niya, awn. Allahu Akbar. Hangkan in Nabi natu' Muhammad, way umatu kaniya. Way umatu kaniya sa katan propeta. Mayta' yadtu, sambil bihaun, awn pa pahala niya. Pasal mataud pa miyamagad siya. In manga dugaing nga manga nabi, kani Isa, kay Musa, wala' na. Naputul na, piyagsambihan na. Pinda na in manga. Ika number 3, arumatung sa mayat. Apabila nanganak in mayat sa usug iban babay nag-ibadat, magdu'a. اللهم اغفر ذنوبي ولوالدي. Dumatung sa mayat. Yan in awn manga dalil. Tumtuma niyu, ha. Pasal sin magpakaun, magbasa sa Qur'an. Discuss sin manga ulama yan, naka, wayruun dalil matarang, wala'. Wayruun dalil matarang. Ya, tumtuma niyu, ha. Na, yan in kailangan. Ya. Na, apabila duun na sa adlaw kiyamat, karumihil na in Allah sa pahala. In muna-muna, arihilan niya, tawagun niya sa pahala, dihilan manga mu'min. Manga, malaingkan, ba'gu dihilan sa pahala, asubuhun muna sin Allah in manga hinang niya. Bunnal na nahinang mu ini. Ha kabugyang mu pa nahinang mu ini. Iyasubu sin Allah yan, katan-katan. In mu'min, nagtawbat, maski unu pa hinang niya sa kabugyang niya, malaingkan mabuntul na bihaun, mamung siya. Huun ya Allah, nahinang ku yan. Malaingkan, laung sin Allah, i-close niya kurtina. Supaya di' makita'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Number 2, nahinang mu. Laung mu, huun ya Allah, nahinang. Nahinang. Number 3, nahinang mu. Huun ya Allah. In mu'min maghuun lang katan. Na laung sin Allah, pasal sin iyat hati niya biya' namung ka sa huun-huun, way na kaw nag-react, way na kaw nag-question. Na bihaun ini, irisun ku na. Sud na kaw pa surga'. Yan in karayaw sin baraiman, nag-amal. Apabila i-check sin Allah in manga amal niya, close. Na laung sin manga propeta, laung sin Nabi Muhammad, in pagdihil sin Allah sa pahala, tunga' adlaw lang. Maubus na in tau dayn kani Adam sampay kani tunga'. Amura ku mi-discuss, unu adlaw yan? Adlaw dunya atawa adlaw? Kami ka tunga' adlaw na 500 years. Pasal 1,000 yan hangka-adlaw sa adlaw kiyamat. Kaya, na awn manga ulama, tunga' adlaw ha dunya. Allahu Akbar. Hati niya, sari', hangkan laung sin Allah, hari, sari'ul hisab. Pinakamalakas, pinakamaus in pagtutal sin. Yadtu. Sumunud na isab, apabila maubus na in manga mu'min, laung niya, "Surga' na kamu. Surga' na. Ha, surga' na." Amuna yan in katan-katan maka-declare na in makasurga', amuna yan in mag-ampun na siya. هاؤم اقرءوا كتابيه. Katan manga kakilahan niya, makublit niya. Atur, agi pa, kita, Allahu Akbar. Ibaga da 10,000 siya, agi pa. Atura ba? Allahu Akbar. Makapag-abbun niya in lawm sin, هاؤم اقرءوا كتابيه. Kaingatan, mayta' ini marayaw manga nakasulat ini. إني ظننت أني ملاق حسابيه. Pasal duun pa sa dunya na 100% in pagtuu ku, pagpamunal ku sa matay ra kita. Allahu Akbar. فهو في جنة عالية. Na way na dugaing laung sin tau ini dihil sin Allah kaku', yadtu aku sa first class sa surga'. قطوفها دانية. In katan-katan duun pangaun-kaunun sa surga' yaun na dihil sin Allah kaku'. Pislitun lang. Dumatung na. Bukun pa maglutu'. Allah. Laung niya, قطوفها دانية. In katan-katan kabayaan mu duun laung sin Allah sa surga', pislitun mu, di' na kailangan in magbuhi' pa kaw sa kuwan, lutuun mu di'. Amu ini iyagara sin manga special yaun na manga hotel. Huminang sila duun sa kwarto mu, pamaya ka sa kapi. Pislitun mu, yan na in nagdara kapi. Allahu Akbar. Yadtu kaw nagparasahan dumatung in manga unu in kabayaan mu. Lamin laung, قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Laung sin Allah, pagparasahan na kamu kumaun iban mag-inum kaw, way na high blood, way na diabetic. Allah, amu laung niya, كلوا واشربوا هنيئا. Imagine هنيئا ini, ayaw na kamu buka sa magsakit kamu. Allahu Akbar. Di' dasuk niyu na katan in kabayaan niyu duun, di' na kamu ma-diabetic iban ma-high. Way na laung sin Allah. Allahu Akbar. Ha? Yan mean, كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Mayta' tuud laung sin Allah nakakaun kamu sa surga', pasal sin hinang niyu ha duun pa kamu sa dunya. Sabab sin duun pa kamu sa dunya, hangkan na yadtu in tau surga', magbichara, mamay. Main ini ka nakasurga' kitaniyu, Allahu Akbar. Parasahan ini. Magkilahi, makapagbichara. Pama kita ini, na magkita' kitaniyu, tabiya' ku mura-murahan makasurga' kita na magkita'. Mayta' ini biya' ini lanab niya. Mayta' ini, yari na kita di' sa pinakamalanab ini. Na awn sumambung. Amu na yan, in duun pa kitaniyu sa dunya, miyumuka kitaniyu pa Allah. Allah, Allahu Akbar. Amu na yan. Us, in naraka' da isab, makapag-meeting da isab maskin na, nalulutu'. Allahu Akbar. Mayta' ini nakanaraka' kitaniyu, in manga bagi natu' kaibanan yadtu sa? Mayta' ini nakanaraka' kitaniyu? Na laung sin hambuuk da isab bara akal. Amu na yan, in duun pa kitaniyu sa dunya, in taynga natu' close, in mata natu' di' makakita', di' makarungug. قالوا ولو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في. Katan-katan yaun ini record sin Allah. Amura kuman in problema na, way kitaniyu nakahati. In kamatauran pasal di' maingat sa manual. Allahu Akbar. In maytabu' sa surga', record sa Qur'an. Pagbasa na kuman kaymu, iban pag-ingat. In maytabu' sa naraka', yaun sa Qur'an. Yaun sa Qur'an. Ya. Bali nakawa' natu' in akida natu', tumtuma niyu, ha. In Allah, dihilan kaniya freedom di ha dunya, sarun magsabab kaymu in kasurgaan mu iban. Ikaw in maglawag sa kasurgaan mu iban kanaraka mu di ha dunya. In kasurga iban kanaraka, di' lawagun sa, bukun duun sa akhirat, di'. Kaya, di' pwede in tindug, uni ka in sukud ku makanaraka, na maskin magsambahayang aku, makanaraka da isab aku. Allahu. In sukud ku in makasurga' aku, na, sigurado makasurga' aku. In pangasubu, kaingatan mu in sukud mu. Amu in pangasubu. Ha? Kaingatan mu in sukud mu makasurga'. Iban makanaraka, laung niya di'. Mayta' tindugan mu di' mu kaingatan. Allahu Akbar. Kita' niyu in ka-abnormal sin akida. Ha? Aku laung niya, di' na aku magdungug sa lecture iban mag-ibadat tuud pasal umi ka nakasukud di' makasurga' aku. Na way da sa mahinang makasurga' da isab aku. O manga biya' na. Ha? Maski unu na isab in pagsambahayang ku, umi ka in sukud ku makanaraka. Makanara kari isab aku. Abnormal akida. Tumtuman niyu tuud. Kabiya' di' pangasubu. Nakaingat kaw sa sukud mu. Wala' kaw piyaingat sin Allah sa sukud mu, malaingkan dihilan kaniya freedom. Ikaw biya' kasakatan, ikaw in mag-drive, hawnu mu pa harapun. Harap pa surga' atawa harap pa, dihilan ka sin Allah. Malaingkan na isab. Way pa kaw naka-drive. Kaingatan na sin Allah, harap pa kay ikaw. Tuntuan niyu, ha? Way pa kaw nakasakat sa drive, bang ka mag-drive kaw. Kaingatan na sin Allah, hawnu ka padulung. Allahu Akbar. Yan in tawag ha ilmul ajali, in ilmu' sin Allah, advance sa advance. Hangkan yadtu, 4 months pa hatiyan, nakasulat na in makanaraka iban. Pasal kaingatan na sin Allah hinangun niya apabila makaguwa' sa dunya. Ya. Na, hangkan na, bawal tuud tindugan in sukud. Bawal. Mayta' yadtu, way ka nakahati. In sukud yan, ba'gu mu siya kaingatan, naitabu na. Naitabu na. Ba'gu mu siya, hangkan yadtu in kaymu, taymaun mu. Ayaw kaw magdubdub. Sa amu na ini. Ukan way pa naitabu, kailangan huminang kaw sa marayaw, lumayu' kaw sa. Kailangan gamitun mu in freedom mu yan sa hinang marayaw, iban paglayu' sa. Di' pwede gamitun natu' in sukud sa way kaw nakahati unu in sukud mu. Ya sa taway, nakaingat kaw sa in sukud mu makanaraka, ayaw na kaw magsambahayang, kanaraka da isab kaw. Tumtuman niyu, ah. Na mataud biya' unu in wrong akida natu'. Naburu sin anak niya, laung niya, sukud niya pa Allah ya. Tad. Way mahinang nakasukud niya. Karupangan. Mayta' ini maskin kabuntis sin anak mu, isukud mu pa Allah. Miyatay in anak niya, kanatimbak sa shabu. Laung niya, way mahinang ta ustad ka. Amu yadtu in sukud niya pa Allah, matay sa pag... Unu Allah? Unu na kaniya akida katan-katan manga mangi', i-connect mu pa. Biya' rin nakarupang ini laung sin Allah kami, teni, maskin mangi', irihin nila kāku'. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah. Mayta' yadtu di' pwede biya' yadtu. Dihilan kaw freedom. Ikaw magbuud-buud sa sarili mu, hawnu mu gamitun. Allahu Akbar. Yan in akida natu', ah. Subay igul natu' in manga akida yaun, manga mangyahinang mayta' kaymu, itukud mu pa. May kahanda' sin Allah. Huun, kahanda' sin Allah. Kahanda' sin Allah. Malaingkan, dihilan kaniya. Okay, hangkan na in sure kata hukuman. Apabila makahinang kaw sa mangi', sa malaway freedom mu, wayruun siksa' mu. Way siksa' mu, pasal nalaway in. Biya' rin. Laung sin sundalu, kailangan kumaun ka sa matambuk. Kung di' ka kumaun, Allahu Akbar. Kimaun na. Awn siksa' niya atawa wala'? Wala' pasal, wala'. Nalawa' kaniya in freedom. Allahu Akbar. Nagsambahayang. Pasal miyuga sa kapitan, kain kapitan, manuntuk kung di' magsambahayang. Na, nagsambahayang na pasal sin buga niya kani kapitan. Unu yadtu, nalaway freedom niya. Unu, awn pahala? Pasal nalaway freedom. Allahu Akbar. Tumtuman niyu in sure kata. Katan-katan hinang natu' ka malaway freedom. Wayruun pahala, way siksa'. Way pahala, way. Okay, okay, ah. Allahu Akbar. Yan in akida natu'. Okay. Bali, bihaun ini, tumtuman niyu. Balikan ku, ah. Kada isa kātu'niyu lumingkud, gana-gana dum atawa sunud adlaw lumingkud. Pikilun niya in hisiyu tau in kiyakawaan niya sa aku. Maskin pisu lang. Ha bihaun na buhi' pa kaw sa dunya, kailangan magmuhut-muhut kaw sa makabalik mu ini yadtu. Mayta' yadtu? Umikari mu makabalik, sukutun ka niya sa adlaw kiyamat, pabayarun ka sin Allah. Pabayarun ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unu in ibayad mu sa way na sin duun, way na Philippine money. Ibayad mu in ibadat mu. Apabila way na ibadat mu, kanaubus na, kamataud di' upang mu. Na laung sin Allah, kawaan niyu in katan-katan manga hinang mangi' sin manga tau yaun. Nakalinya. Itambak niyu mawn sa amu ini tau yan nangdupang. Di' na lublub kaw sa mangi'. Hangkan na kailangan tuud manga tuwan, in manusiya' mag-ibadat, ubus way pakialam niya sa kapatut sin taymanghud niya. Useless in ibadat niya, useless. Mayta' itu ma-useless, ibadat niya. O, mambiya' na kabakan, ha? O, ibadat tuud, sambahayang tuud, mabuntul tuud. Malaingkan, mangi' in pagdaan niya pa pagkahi niya, siringan niya. Di' ka pangandulan. Ready ka, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katumtuman niyu balikan ku, ha? Kambing awn tanduk niya, ka tiyanduk niya in kambing ha wayruun. Tanduk niya, na pabayarun sin Allah sa adlaw kiyamat ka. Yadtu hayup, ikaw pa manusiya'. Ikaw pa manusiya' di' makabayad. Ya. Pasal in hukuman natu', in katan-katan manga kahayup-hayupan, pagdatung pa adlaw kiyamat, pagguwaun sin Allah, malaingkan mahinang sila lupa'. يا ليتني كنت, maangan-angan sin manga tau way sambahayang niya, in marayaw pa, duun sa dunya nahinang aku sapi', kambing. Taniyu, ha? Mapanganduy niya. Mayta' yadtu, in sapi' iban kambing, di' na timbangun pasal, way na malangyap. In timbangun lang iban bistahun, manusiya' iban, di' lang. In hayup, amura kuman hipagguwaun sin Allah, amu ini tiyanduk yadtu, tiyanduk niya in wayruun, tanduk niya. Pasal, in kailangan, makabalus, makabayad. Ya, na bihaun manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam. Mataud bihaun in way pakialam niya sa makawa' niya in hak sin taymanghud niya. Labi-labi da bihaun na panahun, ha, sa manga leader natu', amu ini manga ayuda ini, ha, iban amu ini unu ba yan, manga unu pa ipagdihil sa amu ini 60 years na umul niya yan. Pensyon na. Allahu Akbar. In yan, ubus yan, gatunga'. Umikarun sa manga leader dugaing gatunga'. Ini dihil 3,000, in umabut sa tagdapu 1,000. In ayuda na isab 5 kilo, in umabut sa tagdapu 2 kilo. In ikaw ha miskinan, na-relax lang. Pasal kaymu ra sa adlaw. Allahu Akbar. Hangkan na in, ay tindug sin Muslim, mu'min, marayaw pa ikaw in kautangan kaysa ikaw in. Allahu Akbar. Biya' ha yan in mu'min. Biya' ha yan in mu'min in tindug niya. Okay, ha? Bali, way na oras natu', simubra na. وصلى الله على خير خلقه وسلم. Awn pa hangka ahad subject natu', ha. Last, sumunud yan, last na, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Pasal in tulak namu', 19. 19 in tulak namu'. 16. Ya. Bali, makauwi' kami, 6. January 6. Bali, unu in ahad. Ya, January yan, na duun kita ini magbalik, insya Allah ta'ala. Okay, ha? Duun sa manga second week sin January, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, mura-murahan, kailangan ku lang iduwaa niyu sa makondisyon ta, layu sin Allah katu'taniyu in manga kuwan. Awn pa? Okay, isa, isa, isa lang. Isa lang, isa lang. Okay. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا.